Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan laga opor te apni khan ke ekta notun khobor ani di ase. Kunba beneficiary khan toh hoile PM Kisan laga poisa na ahi kena ki hisab te eneka rukhi jaise. Aro etu toh hoile kineka check kuribo paribo, bank account te na aha toh hoile toh PFMS te kineka janibo paribo, aro etu account toh kuntu wala ke jaise, eneka kineka check kuribo aro kineka janibo, etu la opor te ekta video banai dibi na koi thaka karne banai dia laga ase. Etu karne kineka moikhan toh farmer laga poisa toh PM Kisan laga toh kineka check kuribo, poisa pa toh moikhan kineka janibo, etu la opor te short pra banai na ase, etu sabo. First te Google te PM Kisan koina type kuribo, ena type kura piche te search kuribo. Ena search kura piche te niche te PM Kisan ena interface dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te Farmers Corner koina eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile option bishi ase, hoile bi Know Your Status ke click kuribo. Know Your Status ke click kura piche te next page eneka khulibo. Yate toh hoile enter registration number, NL pra start kura registration number toh hoile yate fill kuribo. Ena fill kura piche te captcha code same to same yate fill kuribo. Ena kurina Get OTP ke click kuribo. Get OTP ke click kura piche te apni laga phone te OTP toh ahi kena thakibo. Enter OTP, yate toh hoile OTP fill kuribo. Ena kurina Get Data ke click kuribo. Get Data ke click kurise koile pmkisan.gov. ena koina yate interface dikhai dibo. Etu ke simply OK ke click kuri dibo. Eneka click kurise koile personal information koina eneka interface dikhai dibo. Aro niche te drop down kurina saise koile toh eneka interface dikhai dibo. Eligibility status koina yate toh hoile land seeding status no ase, eKYC status yes ase, aro Aadhaar bank account seeding status yes ase. Yate toh hoile tinta bi yes hobo lage koina ase, hoile bi land seeding no hoile bi farmer laga tanka toh pai thake. Aro niche te saise koile yate toh hoile latest installment details toh hoile label kurikena eneka dikhai dikena ase, aro reason of stop payment koina yate eneka dikhibo pari ase. Asol toh yate payment toh ki laga account te dise aro ki laga installment ase, etu khan sob toh yate detail dikhai dibo thaka, hoile bi yate toh hoile reason of stop payment aro label kurikena eneka dikhai dia ase. Etu karne moikhan toh hoile etia toh check kuribo, tate poisa toh paise na nai aro ki laga account te jaise, etu moikhan check kuribo karne toh etia toh hoile PFMS ke check kuribo. PFMS ke check kuribo karne Google te PFMS koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kurise koile niche te last wala toh hoile DBT status tracker, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile category tate toh list down kurina pabo, hoile bi PM Kisan choose kuribo. Aro next te DBT status toh hoile beneficiary aro payment koina ase. Toh payment sabo karne payment choose kuribo. Ena kurina niche te application ID toh hoile NL pra start kura, etu yate fill kuribo. Ena fill kurina niche te captcha code toh same to same fill kuribo. Ena kurina search button ke click kuribo. Search button ke click kura piche te payment details koina eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile option bishi ase, application ase, beneficiary ase, aro beneficiary status ase, beneficiary code ase, aro agency code ase. Yate sob toh thakibo, hoile bi poisa toh kiman paise etu la amount apni khan ke dikhai di ase. Aro niche te updated koile toh pabo, aro yate validated koile toh etia toh poisa dibole valid toh kurina ase, aro updated koile toh poisa toh already paise eneka dikhai dibo, aro paise koile toh sanction close kurina dikhai dibo. Etu karne yate poisa toh kiman dikena ase, rupees 2000 dikena ase. Etu toh hoile 25th February 2025 te pa toh apni khan ke dikhai di ase. Etu karne kuntu wala account te jaise aro kiman paise, paise na pa nai, etu toh hoile PFMS te check kurina apni khan dikhibo pare aro sabo pare. Etu toh hoile kuntu wala account te jaise, niche te details pra apni laga account bi, account number bi last four digit bi yate dikhai dibole ase. Etu karne kunba toh SBI dishe, SBI te aha nai, aro cooperative te dishe aha nai. Eneka beneficiary khan toh hoile ahi thaka moi laga account te poisa aha nai eneka koina ahi thaka laga account te he check kurina eneka poisa aha nai koina chari de. Hoile bi DBT link kota ase, tate poisa toh ahibo. Apuni laga bank toh tinta charta thakibo, eneka alag alag bank te apuni kuntu wala ke DBT link ase tate ahi na thakibo. Hoile bi kuntu wala bank account te jaise, kuntu wala account number te jaise, etu bicharibo karne PFMS te check kurina apuni etu la account te poisa toh aha toh janibo pare koina apuni khan ke etu short pra banai di ase. Kiman jon pra saise bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne mani for more updates sai thakibi Tanakate.